Lero pa Nyasa Voice Box, unduna owona za maubale akunja ndi dziko la Malawi kapena kuti Ministry of Foreign Affairs mu Chingerezi akupereka chenjezo ku nzika za dziko lino la Malawi kuti chonde tisatengeke ndi mauthenga otilonjeza kuti tikapita kunja tikapeza mwayi wa ntchito. Akuti pa social media mchitidwe onamizana kuti mupange apply ntchito zakunja wachulukirachulukira ndipo zimenezi akumachita ndi magulu azauchifwamba kapena azaumbanda amene akumanamiza anthu kuti akapatsa ntchito zabwino, ntchito zolipira bwino. Komatu mapeto ake amati kuti munthu ufika kumene kuja kuyamba kukugwiritsa ntchito ya ukapolo kwakakamiza kuti iweyo udzipanga zinthu zauchifwamba, zaumbanda, zauhule. Komanso nthawi zina atero anthu kumagwira ntchito ya ukapolo kwinaku akulonderedwa ndi asilikali ngati kuti iwowo ndi akaidi. Ndipo pofuna kupewa zimenezi undunawo kuchenjeza kuti chonde Amalawi mukaona mwayi wa ntchito yakunja pa social media kandi kwina kulikonse musananyamuke, musanachita apply chonde onetsetsani kuti mwafufuza bwinobwino kuti ntchito imeneyi ndi yeniyeni kapena ndi zinthu zoti zonamizana chabe angofuna kuti inuyo akutengeni mukagwire ntchito za ukapolo, ntchito zimene sizoyenera kuti munthu wa ulemu wake adzigwira. Ndi chenjezo limenelo kuchoka ndithu kumeneko ku Ministry of Foreign Affairs timati musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.